Ассаламу Ӏалайкум. Стунненан шен йоӀ яхана нуц махьрам вуй? Фарз духар лардан дезий цо шен нуц хьалха? Стунненан шен йоӀ яхана нуц махьрам вуй? Нуц марахь, нуцца, зудчун нуц махьрам вуй боху ду-кх иза. ХӀаъ ву, зудчунна йоӀ маре яхана йолу цуьнан цӀийн да, цунна махьрам хуьлуш ву. ТӀаккха иштта, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала иза шуна хьарам болу зударий буьйцучу хенахь, «حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم» бохуш, шуна Дала хьарам бина болу зударшах бу, шун наной бу, шун йоӀарий бу. Оцу юкъахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хьахийна: «وأمهات نسائكم» аьлла. Шун хӀусамнаной, шен наной а хьарам бу шуна аьлла. Ай, нуцца шен туннанна махьрам хуьлуш ву иза. ТӀаккха, кхин волу махьраман хьалхахьа, цо, масалан, мегаш дерг, цунна шен новцан хьалхахьа мегаш ду боху ду хьуна, масалан, хьиджаб йоцуша, цхьайолу меш гуша, шен новцан хьалхахьа, лелаш йолуш ву иза, валлаху аӀлам.